Sejumlah warga Banjar Kecincang Bebadem Karangasem Bali mengalami gejala hilang indera penciuman dan perasa sejak Januari 2020 lalu. Kondisi ini membuat warga resah meski mereka tidak memiliki gejala batuk maupun demam. Kepala Dinas Kesehatan Karangasem Gusti Bagus Putra Pertama mengatakan gejala ini dialami warga dalam beberapa bulan terakhir dan tidak terjadi dalam waktu yang bersamaan. Bagus tidak bisa memastikan jumlah pasti warga yang kehilangan penciuman dan perasa. Sebagian warga kini telah sembuh dan rata-rata pulih dengan sendirinya, kini tinggal 2 warga yang mengalaminya. Ia mengatakan warga di desa itu tidak terindikasi terpapar COVID-19 sebab tidak ada keluhan lain selain hilangnya indera penciuman. Para warga ini hanya tak bisa mencium, tak ada keluhan lain-lain kecuali gangguan itu. Mereka melakukan pengobatan tradisional, melakukan perilaku hidup bersih, sehat dan mengikuti anjuran pemerintah. Dilansir dari Kompas.com, Dinas Kesehatan Karangasem langsung melakukan edukasi ke warga untuk terus menjalankan protokol kesehatan seperti memakai masker. Ia menduga warga kehilangan indera penciuman karena khawatir hingga memengaruhi pikiran mereka. Di desa tersebut memang sempat ada 4 warga yang terkonfirmasi positif COVID-19. Namun, mereka kini sudah sembuh. Warga yang kontak erat dengan pasien COVID-19 juga sudah selesai melakukan isolasi mandiri selama 14 hari. Itu tadi Tribun News Update kali ini, nantikan berita yang lainnya hanya di tribunnews.com. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!